Coucou. Mes chers abonnés et à ceux qui ne connaissent pas encore ma chaîne, je vous souhaite la bienvenue. Aujourd'hui je vous retrouve pour une nouvelle vidéo réactionnelle direction la Russie avec la grande chanteuse, j'ai nommé Diana. On m'a demandé si je pouvais réagir à cette prestation et c'est parti, je vais découvrir ceci maintenant. Oh, ça a l'air très mystérieux. J'aime beaucoup sa veste. Enfin, il était temps. C'est puissant, c'est ouf. Wow! Encore une magnifique performance, surtout vocale. J'ai été subjuguée, happée. Waouh, c'était tellement beau et ses expressions faciales, j'avais l'impression qu'elle m'envoûtait tout simplement, comme quand elle a envoûté tout simplement le public et le jury. Et vous n'hésitez pas à me dire en commentaire si vous avez apprécié son interprétation. Moi je vous fais plein de gros bisous, je vous retrouve à très vite pour une prochaine vidéo et surtout prenez soin de vous, c'est ce qui est le plus important. Au revoir, bye bye, c'est Nara. Где-то там в тишине ходит февраль.